Sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia ko na Viti FM 92.2 FM, e kamica kei kaci vei keda na noda porokaramu tale ga sa da mai donumaka ena bogi vinaka nikua. Oya na porokaramu oqo ni rogo sere vou, e veitokoni tiko kina oqori e Paradise Beverages Tribe New Look in a Can. Ena bogi edaidai, da vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni veitokoni tiko ni kabani oqo. Ena vuku ni veitaledi eso, ra dau qai mai basika cake ena vuku ni porokaramu oqo. Kena dau mai rogoci tu kina na nodra veisere vovou o ira na veimatasere kilai ena noda Viti, ka ra sa dau bulia tu mai eso na sere ka me kauta laivi tu na lomaocaoca, kauta laivi tu na vakanananu, kauta laivi tale tu ga na vakasama ca ya vei Paula na Wadra Waqasokolala. Ia, vei keda ena bogi vinaka nikua, vei keda vakaitikotiko yani vei kemuni kece tale na turaga na marama, ena bogi edaidai, ena vuku ni nomuni sema tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo, vei keda vakaitikotiko tale toka ga vei kemuni na sema tale toka ga mai oqori ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live e vakayacori tiko ena gauna oqo. Noda sere vou ena bogi vinaka nikua, ikarua ni sere eratou a kauta mai na matasere oqo na Leba Boiyawa e Lomai na Sau, na Rosi ni Cabecabe ni Siga. Eda rogoca ga na sere, na qaqa ni sere oqo, se na yaca ni sere oqo, eda sa kila vakamatata sara tu ga ni dua na rosi, e rosi ga mai ena icabecabe ni siga, dua ga vei rua, ke sega ni rosi mai na yatu Lau, oqo e dua na rosi sara ga mai ena vanua ka cadra mai kina na siga, oya mai Toga, matanisiga, sega ni koto ga na qavoka. Io, vei keda ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can, ena vuku ni nona veitokoni ena vuku ni sere vou da na mai rogo tale ena bogi edaidai. O ni sa nanumi tiko kina vei kemuni kece tu na itokani ni sema tu mai qori mai vanua tani, vakabibi vei Paula na Wadra Waqasokolala kei na nona vuvale. Alumita Mamai Serene, Morisi e Tamai Maciu, bula vinaka mataqali, kei Kupa Ada mai Vunivau mai Labasa. Kena qo me nomuni. Ia, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ena Viti FM Facebook Live ena bogi edaidai vei Vasiti Butonitakali Suka na Isoro. Bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai Lena Railau. Dou bula vinaka me nanumi vei ira kece na Tako Lavo lesu ga mai na veibulu mai Waisere, Naitasiri. Vakabibi ga vei iratou kece na Lavo, e. Paula na Wadra Waqasokolala, isa, bula vinaka na wati Laisa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu tamai Seva na dau vata tale tu ga mai na bogi edaidai. Sa oca ga na waraka noqu jakete. Senatha Grace Loi, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori vei iratou na boys. Qo mai Niusiladi, Palmerston North qori, Martin o Neoro, Nereo. Nereo kei Nereo Vunivosa, o Tom Aloi, Senitiki Leone Qio, Jone Balaisuva, Ana Naisa Waqa. Dou sa nanumi tale tu ena bogi edaidai. Isa, vinaka vakalevu tamai Seva na Dredre, mai Dredre Rawa sa tu ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani qori vei Alumita Ma, na nomudou sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Vei Alumita Ma, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Mai Serene. Vakabula tale tu ga vei Morisi, Tamai Maciu, bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai na bogi nikua. Kupa Ada, dou bula vinaka tau mai Vunivau mai Labasa, veinanumi tiko yani o Ada kei na watimuni o Epeli Basudra, e. Vinaka vakalevu na sema tiko mai kemuni. Au vakabula tale tu ga yani qori vei Abiteta Taravia, ni bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qori vei ratou na mataqali Toyavu, Naidi Savusavu, ratou soli tiko bogi nikua, o Lisi, o Vili, Tuirabe, Rakula kei Paula. Ei, Tix Butaqa, isa, ni bula sia, ni bula sia, bula sia tau, vinaka vakalevu na sema tu mai ena bogi ni ua, e loloma tu yani vei Kuku ena bogi edaidai. Tix Butaqa mai Nasau, Koro, Lomaiviti, dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai, e. Timaima Roko Drausa, Meke Rusa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani na soqo qo na vakacegu toka qori mai Lovu mai Lautoka. Joseph Rudy Scott, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na yadra bogi tiko ga qori Ramsami, e Tovata Farm. Isa, dou bula vinaka, vakananumi vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi edaidai, e. Ei, Jerry Cakau, bula mai Tabi, Labasa, Jerry, Sera Alice, e. Ana Seini Kataiwai, ni bula vinaka tau, isa, mai Vitogo, Vunatawa, Lautoka, Ana Siteri, e. Paula Nawadra, sobo, se o dredre ga, ai. Viliame Musuvanua, bula vinaka, bula vinaka. Rothfield Support, hiu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bulau Lusiana, bula vinaka mai Lautoka. Tix Butaqa. Isa, vinaka vakalevu tavalequ na sema tiko mai, au sa kidacala tale niu sa vakabula tu, vakabula re tale tu mai. Nanuma de o mai Bua, qai o vakabula sia tale tu mai, au sa lai, ai. O idacala sara, o idacala ma. Ia vakabula tale qori vei Masilina Budi, dou bula vinaka mai noda, mai Merika, isa, a yawa. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia dina sara ena bogi vinaka nikua, na sala ka kabure qori Viti FM, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages Tribe, ni lukina kena ena vuku ni nona veitokoni, ena vuku ni kena dau mai vakasikataki, voqa voutaki se tavoci na veimatasere eso. Era dau mai biuta na nodra sere vovou ena veisiga kece, ena veiyakavi kece, na dau ivalaqau tu ni na dau vakarorogo sere tu, vaka kina na kena cicivaki na veiporokaramu eso ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e. Vakabula tiko ga yani qori e vei Tix Butaqa mai Nasau, Koro, Lomaiviti, ni bula vinaka. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena live ni Viti FM ena bogi nikua. Keimami, Tix Butaqa sa dau live tu ga i ke. Sa kemudou lalasa tu ga na neimami mai toka i ke. Iko sa kalougata ni o sa bau mai dua tale tu ga qo, sa rogo tale tu ga kina na yacamuni ena bogi edaidai. Masilina Budi, dou bula vinaka. Mai Merika, o Marika Qio, mai Plantation Island Resort, dou sa sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Kena qo me nomuni, e? Domona Tony Lolo, na Leba Dreu kei Valeaca. Rui totoka tu na draki, e? Bogi ni Vakaraubuka li. Ia sa vakabula tale tiko ga yani qori vei Saini Vola na Vanua, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori o Savenaca Naro kei Sikeli Tawake, kemudou sara live tiko ga yani qo mai Nailaga mai Ba. Isa, vinaka vakalevu mataqali. Nolin M Salele, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na girls, kemudou vakatawa tiko ga qori mai Veikau, vakabibi ga vei Amelia kei Naomi kei na kedrau rourou tavu. Sa maleka. Vakakina vei Akuila Rabuli, ni bula vinaka tau. Sala Kalokalo Ciri, ni bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga na soqosoqo na tiko ga qori vei tamai e Sala, tamai Keli, tinai Keli, Brooks, o Pari, vaka kina o Tom, vei nomuni tiko ga yani qori o Sala e Natogo mai Vatukoula. Nolin M Salele, me kena ni magani kina, vei kemudou na girls, kemudou vakatawa tiko ga qori veikau. Vakabibi ga vei Naomi kei Amelia, kei na kedrau ruarua tavu, qo ga i Burebasaga. Waise. Fina Momo, bula vinaka mai Vuaki, Yasawa, ni dou bula vinaka. Sala Kalokalo Ciri, ni sa bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Nemani Waka, dou bula vinaka. Nemani Waka mai Naikabula mai Lautoka. E Masilina Budi. Budi is buddy. Isa, Masilina Badi, bula vinaka, bula vinaka, Badi. The Arcane Fan OG, hi. Thank you for joining us. Thank you for watching our live. This is in Fiji, eh? Lionel Rounds, bula vinaka, loma ni koro ga qori mai Wainiabia mai Serua, bula vinaka. Isireli Lesu mai Merika, dou bula vinaka. Me qai nanumi tu ga yani kina qori, na lewe ni Ba, na Wauwau, e Selia na Yau, ena bogi vinaka nikua. Aisake Sigarara, dou bula vinaka, isa, vinaka vakalevu na veivakalougatataki toka na bogi nikua, vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni Aisake. Ilaitia Leuta, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Manasa Vula, o Viliame Wai, o Lavinia Rosi Heilala, Josefa Vakatoto kei Rigiata Bogi. Qo ga mataucaucau Tailevu ni siga, Marine City, e awa. Dou bula vinaka Lela Lalabaravi, Mataisa Matakali, me nanumi ga yani kina vei Sera Olimiva kei Na Esawani Naitasiri. Isa, vinaka vakalevu Mata, ena vuku ni nomuni sema tale toka ga. Motivation Pitch, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Wise Liu mai Igiladi, veiqaravi tu ga vua na British Army. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Vei The Arcane Fan OG, bula vinaka, Kitioni Nivau, bula vinaka mai Lokuya Farm Road, Tailevu. Nanumi ga yani kina vakarautaki ga qori, me nanumi ga yani kina o Latileta, Timilai, Losana, Marika kei Miriama, tinai Latileta. Isa. Wait, are you from Suva, the Arcane Fan OG? Thank you. Thank you for joining us. Tiksam Butaga, vinaka vakalevu tavale na sema tiko mai na bogi vinaka nikua, sa loloma sara tu yani ena loma ni koro vakaturaga qori mai Nasau, koro mai Lomaiviti, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena loma ni vuvale. Ima Gaunavou, isa, malo, qo ga i Yacata, isa, waiau we mai Yacata. Au sa druka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Yacata ena bogi vinaka nikua. Dina ni dau dredre tu na noda dau veitaratara. Laurai tale tu ga na vuku dredre ni kena dau sokoti tu ena yanuyanu qori. Ia, qori na yanuyanu ni dua na vude queen na noda vanua. Te Maravia Nisa. Vinaka vakalevu, sa ni kana ga mai qori. O yau sa mai lolo toka yani qo, qai waraka toka na kena kemani vua mai sena qori. Te, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Noda program qori ni Serevou, sa na mai cava tale toka ga na gauna qo. Da qai veiveisotari tale ena yakavi ni Moniti mai qo. Qai namaka tale mai noda live ena dua na gauna lekaleka mai qo. Na live tiko ni Botiboti, ena vuku ni noda